Sikok di mano? Siapa nama kita, Pak? Iwan. Pak, ini apa nih namanya? Nangkep iwak apa nih? Iwak ini. Iwak lambak, nah. Iwak mudik apa sebutannya? Hah? Iwak mudik tu? Mudik. Ya. Nangkep iwak mudik tu uji wong tu. Ikan ni kena ada hujan malam tadi. Nah, jadi naik ikan ni. Naik uji wong kami kan. Sudah tradisi tiap tahun belum ini, Pak? Ini ni setiap awal air dalam. Ini pasang, eh. Awal air pasang naik dia kan. Tidak setiap hari ini ni. Oh. Iwak apa, Kak? Ikan, iwak lambak. Lambak ada. Lah berapa banyak kita ni, Kak? Hah? Lah berapa banyak kita, Mas? Nah, kita lah banyak, hampir 8 kilo ya. Palau istilahnya kan. Untuk dijual apa untuk makan, Kak? Oh, kita tetangga ni lah. Oh. Bagi rezeki kan. Ya, ini lambak. Apa dia, Kak, nama tradisi tadi, Kak? Ikan main.